Jadi soni mari kita hasuhuton nami. Hasuhuton nami borha mahamusya panggungi asa tapasahat sinamot nanai si pasahatota tu raja ni hula-hulata raja merpau. Sudah mahamuro. Amang permusik ngami. Naeng pasahato sinamot tami baik kamu mah musik na hubar tu sing. Jong maida. Jong maida. Songoni Marihita, Raja Marpau, ada di Krona mah Purwota, pasahatot sinamot di Boruta. Suat ni raja mau nate. Amang raja Batara Hundul. Dison mungaro amang burunami pasahaton sinamot ni burunami. Baik kamu mah jolo gondang mula. Mula gabe, mula mamora. Jala padunga mu mamuse. Tu gondang bane-bane. Asa bane amat tadi bata. Mangoloi pangiduan ni amang boru dohot nam buru nami. Matututulang. Kamu sehasatan nai dohot si tiutui. Atong dihamuna hasuhuton. Neng rona ma pamurota pasahaton sinamot mangarade mahamu. Musik. Tuhita dengan toro Marpau.